Yeqsur Miqyaer-euq gar mr ngae, garkawv nuideuq navmaqtser Miqyaer-euq mirkhanq garkawv maeq-euq mae. Aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu deuq khawf, Miqyaer mirkhanq bi keuvle laer sharluf-eu ghawqmya yarkhof byanlar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer mirkhanq heu aqjeq-anr aermawf-eu nga. Miqyaer mirkhanq heu nar-aq, uvlanr-eu armaf tiq maf-anr aermawf-eu mae. Uvlanr-eu armaf heu lafkhoer, aqyuif aqtsu baw, sarnar baw, uvlanr-eu paertsanr baw-awr, zanrsanrkhof hawr-eu zaqlanr jir baw-eu mae. Nymr mirtsaq khoertav uvlanr-eu armaf deuq nar-aq, zaqlanr deuq-anr yawmuiq-aer daefnya jawrnya ni maqjanr naeq nya-a. Yawqha-euq uqmav gharduq taef-aer sharnoeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer mirkhanq nar-aq, zaqlanr deuq-anr yawmuiq-aer hawnaeq nya mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae tser-euq Sanqpaq Yeqsur byankuf-eu uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mirnae mae. Khoernar-aq, Miqyaer Yeqsur naeq-aer bi uvlanr-eu laer tsawrhaq tiqdeuq-anr par tser-euq mae. Miqyaer-euq mirkhanq heu Miqyaer-euq baoq za-awr, mq khoertav nae uvlanr-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq mirtsaq tiqsiq siqlan ni-anr uvlanr-awr, tsawrjeuq tsawrca birpav-eu jeq maqpar bijav mae. Miqyaer mirkhanq-euq zanrsanrkhof-anr caw tae-eu deuq nar-aq, zaqlanr pyeuflar nya mae. Miqyaer mirkhanq heu zaqlanr deuq-anr muiq-eu jeq zani aq jov-aer janrnaeq-eu nga. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr yaf-euq heu nar, Miqyaer mirkhanq aqjeq jeq mrnaeq nya-eu laer bisiq-eu gharduq mae. Yeqsur jaqlaer laerma-anr lavnaq-euq heu nar, aqyawf uqjeq jaqlaer-anr ghaqler-awr, mirtsaq-anr lavmuiq khof nya-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu laer bisiq-eu gharduq mae. Yeqsur zanqler paq-aer ghae jeq janr-awr, tsawrhaq ghawqmya her ghaq-anr bidzaq-euq heu nar, Miqyaer mirkhanq uvlanr ngae, maef-eu shuf-eu jeq maqpar nya mae laer bisiq-eu gharduq mae. Yeqsur nar-eu deuq hawr-eu arsaer maqmuiq-eu deuq, naqbawq hawr-eu myavbaef deuq-anr lavsav naeq-euq heu nar, aqyawf uvlanr ngae, yawqghaq navluf maqnar maqgawr ni jawrsar dovdov-aer yajawr mae laer bisiq-eu gharduq mae. Yeqsur shir-euq tsawrhaq-anr lavdaef naeq-euq heu nar, Miqyaer mirkhanq shir-euq deuq-anr bi ghofdaef lar nya mae laer bisiq-eu gharduq mae. Miqyaer mirkhanq garkawv heudeuq-anr aqgeu ngae mr pyeuf nga laer nawr noeq taef-a. Narhaq-eu jeq heu hmq hawr-eu nuideuq-anr, Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu garkawv laer kur-eu pardmq, garkawv shif-anr dawqkhof miqtaq-euq mae. Pardmq heudmq jw.org/ahk-anr download nya mae.